Ini kondisi ambulan Lazis itu untuk emergensi untuk Lazis Muja dalam kondisi yang catnya sudah tua. Ini sudah saatnya untuk dilakukan restorasi pengetatan ulang agar menjadi lebih bagus lagi, sehingga kita juga nyaman dalam melayani umat, menjadi lancar dan yang dilayani juga nyaman. Terima kasih. Oke. Untuk proses kali ini proses untuk mengelupas kerak, karena dempul-dempulnya sudah banyak yang mengelupas. Di sini juga ada stiker-stiker yang tadinya ada di grounding dengan stiker, ini mulai dilepas. Ini prosesnya kita lepas semua atribut sehingga memudahkan untuk proses penggantian cat. Ya, kita mulai dengan cara dikupas dulu. Senjatanya besar sekali Pak untuk kumpas tuh. Ini alat Pak, ini serbaguna. Serbaguna Pak. Cutter bisa, cutter besar bisa,